le tu tu ma hian mizo class test kan nei na turatana inbox sei na kan thiam theinan soi hon ngai torang chi tetle ma zong ka han tar lang dona zirlaite nu luk takin lo ngai thla ila athome class test kan nei voi khan na tur ani a chu wangin chan na mumal tak kan nei theinan tele chan dan tur kan thiam theinan tu tu ma kan thu soi hi apoi mo ni ti kha zirlaite na tharin thele ta ila athome paper kan man tur hi A4 size chawani a paper potla ke mo legal size kan tiang chi kha tu ma in man lo tur ani tin amel po kan mutur ani lo ani ti kha han thria ila tuna kan paper tu zong hi chu A4 size chaw ani ti kha kan soinon tu ani tin paper in man na tura hian atira in thu chian hi apoi mo em ema heta heading pek angai na om ta ni heading pek na tura hian class 10 test paper 2021 to 2022 subject mizo test 1 kan hatita a heng hi in copy ve kanga noyami te po roll number in tianga roll number a hian nang mani roll number in sia kanga tin data hian date ni som paruk tharuk sang ni som ni pakhati hi rin tur ani ti kha kan soi tu ani tin paper ma pasak ber ani awangin page number 1 tin kan sia kang margin amoi tokin kan siam ve kanga heta hian question number 1 kan mutani mithen khatin question number 1 aya hian roman number hetiang ang chi teng te hi han ziak ta thina chin to lo tur ani tin a chana hian margin pona equal to emo chana tiang chi te po kha tu man zia to lo tur ani question number 1 in zia kanga heta hian sentence siam turin han mutanwala heng hi lo zir ve kanga ka du du pani ka thlang chuak ton ani heta tang hian sub number a hi lo kalta sela question number 1 zona hian a in tianga tuan tul colon sentence siam nan in mangdoni o khatiang khan in lo zir vek tonia tin question number 2 a hian la thu mi zo tong tlong pa ngaya ta a chan turang chi kan muta a heta hian zona chi sang sang oma vai in loin bua sai vekanga amai ro chu chan dan tur ka so yang wat phut za thumal chan na tur za thi somni panga tanga somli ani ti kha han thema sata ber phodila heta hian sub number a hi local ta angsela in chan dan tur ka soidon ani tona tlang dang ma se thinlung mun khatin nam kan nam don moi hi iza pui long u atia hi mizo tong tlong pa ngaya kan da don chuan hetiang hian chan tur a hla thu a hi latlara hi ti jok tiang mizo tong tlong pa ngain engma copy non emo soi non emo khatiang ang chi kha a om tur ani lova thu pa ngai kan han soya thu kan han soi tluan par ang chi hian zia mai tur ani theng khatin hemi a hla thu a hi tlarma jok hian soi fia phota full stop antia annoya apakhat zok hian soi le thin chu tiang chuan chin lo turania sentence pum puin sentence pakhata da khom vek turani ti kha kan soi non le tu ani board exam a chuan hetiang chi hian zona pakhata mark ni akeng thina ni ti kha re ila athome tin achunga mi ang thawin heta hian sub number a hi lo chok ta sela question number 2 zona hian sub number a tiang khan zia thin tur ani tin thu kan zia reng reng paragraph in tantin tur ani ti kha rele ila athome heta hian question number 2 wa zona kal zel kha kan muta a heng hau zong zong hi in zirna ni lo mang ve kang thil har ani lova kan zir to nu ve kania zirlaite tan pon har san nam lo tura ngaila athome question number 3 a hian hei po hi a chan dan tur chu class a ka soinual to a amai ro chu kan en non le don ani a to bulatanga chuya rilfia turang chi la thure reng chu ama sa mi ang tho khan question number 3 zona hian sub number a lo chok ta se a in sia kanga paragraph in tan tur a c ra te hian engma je lo tur ania amoi tok vela t hetilaya ka zian ang vela hian in ziak tan don ti na ni chu hetiang he ni zia kanga chutiang a in zia na wat chuan wat somsari atanga za atling ngei turani hemi hi atling phalo ni chuan board exam ma kin mutha thei don lo ti kha ria turania wat za hi na pel thei ni phei chuan alom ngot don ani ti kha re ila athome heta hian zir turin neya awa in pakhat pani pathum pali panga hengau hi imbua sainan in lo mang doni o ka du ber pakhat karon thlang chuak don ani
question number 4 a hian zona pa ngai om ta zirtu kong te hla phua tu in mitin te ta na har lo ati khai nge ni ati ta ni hi chan dan tur ka so yang hi zona chhong ania he ta hian question mark o mani tin anwaya hian mak put dan hi tarlan ania pakhat pathum ani heng ho bel khom zat hi panga ani chu wang chuan zirtu kong te hla phua tu mitin te ta na har lo ati chu intianga in soi chun zamang chu paragraph pakhat na man tur chu 1 mark ani ta ni mo aton le 1 mark che hi nge kan ti chuan malak kan thiam ve thei dan tur engtin nge asoi soila ati ta ni engtin nge asoi soila ati ta chu mark khat ani le ta ni chu paragraph pakhat na nuaya hian a chanan man le tur chu mark khat pu alo ni ton ta a nuaya hian chumi chu dam chung atana chenfa khomalo ni tak thei dang kha soiro atitani chumi chuan mak thum aputa wangin anwai paragraph a injek liang paragraph pathum man angai te nan chu hetiang zona angchi hi chuan a question a amak pu zan hin in enze langa anwai apo hian hei 1 plus 1 plus 3 ania paragraph pathum man tur ti na ni tani achunga po hian 1 plus 1 plus 3 ania paragraph pathum 1 plus 4 chawlo ni ta sela paragraph mani man tur ti kha riat tur ani tin heta anwaya hian 1 plus 2 plus 2 ka hantia hei po hi paragraph pathum chutiang chuan zia tumila a thometin kan thu zia reng in paragraph ani zel turani ti kha she ila entirnan heta hian question number 4 a hian sub number a katita a hiom lota se zirtu kongti ka ziak tan ta hi paragraph tik tak ani ta ni mo hetiang he paragraph ting kha kan zia tan mai na ma hian all te tak te kha om zel turani ti kan soinon du ani tin heta hian question number 4 5 ani ta a zirlai som pakhat na tangin 2 marks lo kalanga chumi chuan heta hian 1 mark lek pu pakhat alo kalanga chuta chuan zirlai som pakhat na le som pani na tangin alo ni don ta ni an pania bel khom hi 2 marks aniang tin heng 1 mark kan ti ang chi ho hi zona pangai toite oma entirnan a zona ina a soi kha athena zong copy non ngai te po mang atopa chu kan tianga a chan na kha zia turang chi te po kham ta thin ani chu tianga chuan a chan na ringot toite je lowin a question ami kha copy tel zel kha angai thin ani ti kha she ila athome he hian 2 marks akenganga e zirlai som pakhat na le som pani na tangin pakhat ve ron chuak ton ani ti kha shela wat ngai zat po hi wat so mai na tlem tur ani lo ani ti kha shela hi ruin vong tla tang u question number 5 kan zawa question number 6 a hian kan kal lenga heta hian zirlai som pakhat na atangin zona pan khat alo kalanga chumi chuan mark ni aputon ani tin zirlai som le pani na tangin zona pakhat alo kalanga mark ni tin anbel khom za chu pali 4 marks alo ni don ta ani heng zona te hian heta hian wat som nia tanga som thum atling ngei turani wat som thum apel thei ani phei chuan alomom viau dona amai ro chu 2 marks ani wangin tampui kha zia thei ani lova zilai ten kan man thiamin karinga zia tur chin chu wat som 2 marks reng a hi chuan kan thu zia hrim hian tlaranga hi pel lo ram selati kha kan soidua alo pelani pon tlaruk a hian top thei ra milati kha kan soinon le tu ani tin question number 7 a hian zirlai som panina tangin 3 marks lo kalang ti anita nichina ka soita kang khan he tilaya question chong ti mai tiang zona chong amak puzat po bel khom ngai kan tiang chi kha ani phei chuan tuna zona local tur hi achan tan tur masa kan suyang kha rinzel tur ani ti kan soinon le tu ani he hian 3 marks akenganga wat som sari tanga za hin pel thei ni phei chuan lomom ngotang ti kha ka soya amaro chu za ayatam za som thum ti ang ang chi kha chu han thleng lowila za chu apel ni pon moi tokin pel sela ti kha ka soi tum tak ani tin question number 8 a hian grammar ania hi 2 marks tur ania 4 marks katina mo heta hian 2 marks tur ani heta hian conjunction le post position ti hi in lo zir dona chu ta tang chuan amoi tok zona alo chok dona ni ti kha re ila athome tuna kan soitak ang zong kha luk takin lo ngai thanon le ila zilai tan har om ni ka hrilowa e
kan thriat thiam lo te awmani pon uluk takin lo en non le thinin la athome tin paper man dan tur te kan paper thlan tur azia dan tur margin siam dan tur te khang ho zong zong kha ru in vong tlat ila athome